arkadaşlar, biliyorsunuz ki birkaç aydır haftadır video gelmiyor. Yani bunun da sebebi ne? Hastayım, okullar var, işte onlar. Bu arada takımı geliştirdim, hemen şöyle göstereyim size. Burada şu facecam'ı kapatacağım. Gördüğünüz gibi takımı geliştirdim. Tekrar Delight var. Sonra böyle yaptım. Derecemi yükselttim. İşte gördüğünüz gibi. Şimdi bir tane online maç yapacağım. İnşallah sesim geliyordur size. Etkinlikler. Challenge. Tamamlamışım. 3 gol attı, hemen oynayalım. Yani dediğim gibi inşallah sesim geliyordur. Atamıyorum çünkü birkaç haftadır işte işler, babamın yanına gidiyorum, bazen köye çıkıyoruz, hasta oluyorum, okullar var. Hesabımı geliştirdim bu arada, gördüğünüz gibi derecem 1067 idi. En son videomda 735 miydi, öyle bir şeydi, hatırlamıyorum. Geliştirdim ve 1014 dereceli bir adam geldi. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey vereyim size, taktik. Galatasaraylı oyuncunuz varsa yoksa almayın. Bakın mesela bunda hiç Galatasaraylı oyuncu göremiyorum ben, ama Galatasaray almış. Böyle yapmayın. Daha az puan gelir ve takımınız düşer, anladın mı? Yani dereceleri düşer. Bende şu anda öyle çok düşen yok da. Gördüğünüz gibi böyle Zeki çıkardım. Şimdi maçımıza başlayalım. İnşallah yeneriz, hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar bu sene videolar biraz azalacak. Yani atabildiğim kadar atmaya çalışacağım. Çünkü köye çıkıyoruz. Orada internet biraz az çekiyor. Bir de çok kalabalık olduğumuz için internet az çekiyor. Sabahları atmaya çalışacağım böyle genellikle. Tabii inşallah. Bu arada frikik golü diye bir videom vardı son dakikalarda. Onu 28 mi 29 kişi mi ne izlemiş. Çok güzel. Çok teşekkür ederim bu arada adam başlıyor. Neymar kaptı. James. Fernandez. Alamadı James. James'ten kanka. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, işte böyle pas hataları yapabiliyorsunuz farklı takım oyuncu alınca. Ama gördüğünüz gibi ben dakika 5 gol 1 attım. Bu da tabii oynayışına bağlı biraz. Kendimi geliştirdim artık, abim falan az yenebiliyorum. Dur belli Varan'ın burada ne işi var lan? Hernandez. Bu arada arkadaşlar, şimdi benim abim diyor ki Hernandez çok yavaş, ağır. Ama öyle yapmayın. Hernandez ağır değil, böyle hızlı bir oyuncu. Yani böyle Hernandez, Alphonso Davies gibi oyuncularınız varsa veya Mendy, Real Madrid'deki, onları oynatın sol bekte, veya Hector Bellerin, o da çok hızlı. Hızlı oyuncular lazım defansa geriye dönmek için. Mutlaka hızlı oyuncular kullanın. Mesela Varane, Delight. Bende de Casillas çıkarmıştım, doğru. Kardeşim geldi. Video deniyor. Lampard, Mbappe, dur gelmedi. Bu arada arkadaşlar, arka planda şey olabilir. Ses gelebilir çünkü ailelerim falan burada, ama gidecekler birazdan abiler. Zeki hocam faal yok mu? Burada arkadaşlar benim frikiklerim çok kötü olmaya başladı. Artık çekemiyorum öyle çok düzgün frikikler. Sesimden de bellidir zaten hasta oldum. Ramsey, Lionel Messi, Mbappe, Kimpembe, Hernandez. Hocam top bende ya.
boğazım şişti herhalde. Çok soğuk su içiyorum. Yani soğuk su içiyorum değil de bazen sular gittiğinde falan içiyorum. Ne yapıyor ya? Hayır ya. Normalde alamıyorum ya. O Poco bana da çıkmıştı da sildim. Çünkü Emrecan falan çıktı. Bu arada arkadaşlar hemen size kötü bir haberim var. Konema ID'sine bağlı değilseniz ya, bittiniz yani. Her türlü bu olacak. Oyuncunuz full'den full'e silinecek. Oyuna tekrardan başlayacaksınız. Böyle 0 MyClub, 0 GP, 0 oyuncu. Ama Konami ID'sine bağlıysanız yine kötü bir haberim var. Mor yani Playoff direkt oyuncularınız yani mor kart oyuncularınız gümüş oyuncuya dönüşecek yani gümüş karta. Ama efsaneler olduğu gibi kalacak. Yani bunda korkmayın. Efsaneler olduğu gibi kalacak. Ve silinen efsane kötü de. Tamam arkadaşlar ilk kere bu arada arkadan plandan ses geliyorsa çok üzgünüm. Bu arada şunu kapatayım. Kimi alabilirim? Şu anda kimseyi almayacağım. Arkadaşlar Tamam. arkadaşlar yorumlara yazıp PES'le veya FIFA videosu gelseniz Evet FIFA falan yükledik. Orada da takımları geliştirdik. Evet çok güzel takımımız var. Bunu? Hadi be. Evet ha. Arkadaşlar bu videoyu atmak zorundayım çünkü birkaç aydır video gelmiyor bildiğiniz gibi. O yüzden de çok üzgünüm. Okulu şeylerimiz var. Ben onları söyledim. Kurs okulu. Baba biz oyun yaptık ya. Alırsın Emrecan. Hernandez çok iyisin be. Çok seviyorum ben bu oyunu. Bir de abimiz diyor ki Hernandez yavaş. İşte ben de onları dedim. Öyle değil mi? Delight. Oğlum sen kimdi ya? Juventus'taki vardı ya. Ha doğrudu. Şimdi aklıma geldi. Çok sağ ol Neymar. Aa taş nasıl oynuyor ya? Ya. Alırsın. Adam vuruşa da gol atıyordu. Sen uzaklaştır. Çok iyi 1-0 öndeyim. Mbappe. Dakika 5'te attım bu arada. Siz de biliyorsunuz tabii. Lampard. Mbappe. Zeki koş. Zeki koşsana ya. Bruno Fernandes. Lampard. Şu Mbappe'nin Mbappe. Geçemediklerini. Zaten var adı da orada. Güzel bir defans. Hadi be. Adamsın Fernandes. Aa, sağ bekle öğrendim. Tamam. Olarak nasıl oldu? Zeki çek. Adamsın. Ama ben hızlı pas patlaması yapmadım ki. Bir baktık az önce. Hadi. Hadi oğlum. Pogba. Pogba. Ya Ne olur? neyse. Vay Lampard bugün oyuna bir şey oldu ya. İyi video çekiyor. Ne oldu ya? Tamam bir şey olmaz. Kim yok? Bilmiyorum. Emrecan sana. Emrecan'sa sıkıntı yok. Aynen. Tamam. Şu oyuncu buldum. Kimi alabilirim? Oraya. Kim Ronaldo güzel. Şöyle.
Torres'i almadık değil mi? Torres. Elimizi yaptık arkadaşlar. Şöyle yapalım şunu da. Arkadaşlar 7000 GP'miz vardı. 700.000 GP'niz vardı. Ben size kutu açılımı yapacaktım. Sadece 4 tane efsane çıktı. Biri Lampard, bende olan bir şey. Biri Maldini. Biri kim? Hatırlamıyorum şöyle. Şöyle çıkmışlar. Casillas. Sivas da tutuyor arkadaşlar. Gibi. Offside. Hadi be. Acaba hangi Rashford? Bence sol açık Rashford 96'lık. Yoksa sol açığa koymazdı. Kim böyle? Yes. Paul Pogba. Bundan sonra hemen de FIFA videosu gelecek. Günde 2 video, hatta dakikada 2 video. Odamsız Casillas. Casillas'ın bir de dezavantajı var. Kısa boylu. Uzun boylular daha iyi. Evet, maç kazandık. Herkese güle güle arkadaşlar.